Nyob zoo peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, zoo siab hnub no kuv yuav coj nej mus saib tus niam tais uas nyob rau lub tsev no, nws tab tom raug tus mob hnyav heev. Yog li ntawd kuv coj peb nkag mus hauv saib na. Nyob zoo. Hnov hais tias muaj ib tug niam tais ntawm no nws mob mob heev no es, neb yog tus niam tais no li txheeb ze puas yog? Yog kuv tus niam laus kiag. Yog li ntawd, tab sis mob tau thaum nws nkees kiag los ces tau ib hlis ntau lawm es muab mus kho caj sam los kho tsis tau, ho los no muab tshuaj ua neeb los nws tsis nquag li, tsis pom qab ua li cas lawm es seb nej ho puas muaj neeg paub txog tej yam tshuaj zoo no ces ho pab muab tuaj rau peb ho pab seb puas tau nws na. Li ntawd los es tam sim no tus niam tais no nws pw qaug txaj li no tau tsawg hnub lawm os? Ntshe twb muaj ib hlis vas. Es hnov zej zos hais tias nws twb tseg tau ob peb hnub tsis noj mov li lawm no es qhov tiag tiag nws tseg laib tsawg hnub nws tsis noj mov lawm na? Laib muaj ib hlis ntau lawm, muaj ib hlis ntau yeej noj tsis tau ib khawv mov, yog noj ces yog nyob li nws tawm tau rooj ces nws yeej xav xav noj mov noj, rau yeej qhov ncauj yeej tsuag tsuag yeej xav noj kawg los nws lub plab yeej tsis nqig, tso tsis tau quav nws yeej noj tsis tau, xav noj npaum twg los noj tas tsam tsam nyob tsis tau, nws yeej tsis noj kiag li tau muaj ib hlis ntau lawm. Es li ntawd nws ib hnub thiab nws haus me ntsis dej thiab xwb los? Ib hnub ces kuj diam yeej tsis kam haus xwm los haus tsam tsam plab tsis haus, yeej haus me ntsis dej qab zib nyuag txiv theeb kab tej los tso kua rau haus me ntsis xwb yeej noj tsis tau mov li na. Li ntawd es tus niam tais no nws lub plab nws tsam tsam heev li los? Es pheej tsam tsam, lub me tawv chaw xwb twb tsis nqig hlo, mob mob nws thiaj yuag tas lawm. Nws twb noj tsis tau kiag hlo, lub me plab tsam tsam lub me tawv chaw yuag tas noj tsis tau kiag hlo li. Nruj nruj cuag li os. Yog nruj nias thaum twg los lub me tawv tawv xwb na. Li ntawd yog no ib yam li twb kho kho lawm es puas yog hais tias hnov zej zog hais tias tus txiv nws ho tsis nyob no nws ho mus rau qhov twg lawm os? Kuv hais no na, yog kuv tus tij nyab kiag, kuv hais no, kuv tus dab laug tseem mus kawm rau nub muam lawm tsis tau los. Kuv tus tij nyab no tau ib tug mob phem, vis yum ib yam li thaum nws sib chiv los mus, nws yog nws nchuav cev tab mas kuv coj mus kho rau nom tswv teb chaws los tsis zoo, coj rov qab los los nws kuj mob tus mob phem, nws tso tsis tau quav nyob li lub plab ne, ib yam li luag muab txoj hlua khi lawm, nws tso tsis tau lub plab ne, ntshe no tsam tsam ne loj lawm, nws tus neeg qaug txaj lawm sawv tsis tau no na. Thov rau teb rau chaw rau niam rau txiv, seb nyob teb chaws nraud leej twg paub dab tsi ib yam tshuaj, me kev tshuaj kuv muab kawg lawm, me tshuaj qhwv muaj qej zeb los peb qhwv lawm, me tshuaj qhwv mob los peb qhwv lawm tsis zoo, tshuaj muab rau kom thoj plab tso quav los tsis laib lawm no ces teb chaws ho paub li cas los ho pab ib yam tshuaj tuaj cawm nws los peb cuaj ua tsaug kaum ua tsaug. Ho hlub txog pab txhiab puav me nyiaj tuaj peb kho nws seb nws puas zoo rov los los peb kuj ua teb chaws tsaug rau tias kwv tij neej tsa sawv daws nyob ces ntuj ces hav twg paub los pab qhia los. Nws ne qhov mob ne mob tau chiv nthaum uas sawv tsis taus los ne tau ib hlis ntshe yuav muaj 19 hnub nyob los lawm sawv tsis tau kiag, mov noj tsis tau dej haus tsis tau lawm. No nws haus me me dej dai siav xwb, tshuav ib tsuag txha xwb. Peb niaj hnub saib niaj hnub zov, teb chaws puas pab peb hlub txom txom nyem, tshuav li ib tug ntxhais tsis tau muaj txiv, ib tug plaub tug me nyuam na, tsib tug me nyuam ib tug ntxhais tuag lawm, tshuav ob tug ntxhais ib tug yuav txiv tshuav ib tug, tshuav peb tug me nyuam zov nws xwb, txiv lawm txiv twb thov rau sawv daws. Tus ho paub tshuaj dab tsi no los ho tham hauv tuaj rau peb muab cawm seb nws puas zoo rov qab los los peb ua teb chaws tsaug no na. Ntawm kuv nyuj twm ces kho ntau lawm, twb muag peb tus twm kho tas los tsis zoo. Me nyuam yam twg muaj tsiaj dab tsi los twb muab muag tas, qaib npua tua tas du lug tsis muaj kiag ib tug los yeej tsis zoo li. Seb teb chaws puas pom tus mob zoo li no, yog yuav muab tshuaj dab tsi los cawm los twb thov qhia los rau peb. txawm tias tuaj tsis tau los qhia rau hauv tias lub maiv qhia rau peb paub es peb ho muab los cawm tias peb tus tij nyab no seb puas tshav ntuj rov qab los zoo siab rau sawv daws teb chaws ua nej sawv daws tsaug no na. Li ntawd mas, ces ib yam li ua ntej thaum tawm tsis laib rooj ntawd ces yog ua kuv noj tau mov me me tiam sis ua ua ces nws cia li ua tawm tsis laib rooj lawm yom, tawm tsis laib rooj ces lub plab cia li tsam tsam tuaj yom. Ces thaum nws tawm tsis laib rooj los mus ces thaum qhov ces lub plab ces tsam kiag thaum qhov los mus lawm ntag. Tsam kiag thaum qhov los mus ces nyob li txoj hlua lawm muab khi kiag ces nws txij hnub qhov los ces lub plab ces loj kiag qhov los tav li no tsis nqig lawm. Ho yam me dej ces nws kom haus tau, tab me kua dis no haus tsis tau, tsis kam haus, haus mas tsam tsam, nws nyob tsis tau yeej tsis haus, yog haus ces haus tau tab mas haus rau hauv nyob tsis tau mas yeej tsis haus, haus me dej dai siav me siam los tsis haus. Tias nws ziag no ces vij qaug txaj lawm ntag lawm, sawv tsis tau kiag li lawm. Niaj hnub pw me qhov muag, hnub muag dov lub lam saum txaj xwb. Ne thov rau sawv daws seb puas muaj ib yam tshuaj tuaj pab daws tau nws tus mob rov qab los los peb haj yam ua sawv daws tsaug. Tias yog teb chaws sawv daws pab sawv daws hlub, txog tias yog peb tus tij nyab, tej me nyuam kuv puav mus kawm kev txawj kev ntse puav mus kawm tag nyuam qhuav los txog tag lawm, nim no los xyuas niam los tas lawm. Sawv daws puas hlub tau hlub tau no los txij li uas nws noj tsis tau kiag los mus haus tsis tau dej uas nws qaug txaj kiag ne muaj nyuag xya yim hnub no lawm lawm, ho yav ntej ces nws kuj tseem sawv zaum tau me me me, tab ub no nws sawv tsis tau lawm. Hais no rau sawv daws paub mog. Ces txij li thaum ntawd los ces txij li thaum noj tsis tau ko ces tawm tsis laib rooj ko tav no los li lawm yom, ces tau li ib hlis ntau lawm yom. Nws tawm tsis laib rooj tau ib lub hlis, ntshe tsis muaj 18 hnub 19 hnub nkaus hnub no lawm nws muaj lawm. Lub hlis no twb nrab nkaus ne nws muaj li lawm. Ne nws tawm tsis laib ib qho hu ua quav no, ne zis ne pheej xau li uas nyob li uas lub raj ua to es pheej xau ntsuag ntseb rau qhov xwb, ho tso tsis muaj pas li. Zis los tso tsis tau ib pas li, quav los tso tsis tau ib qho li. Ces nyob li no nkaus tau ib lub hlis ntau, ib lub hlis 18 hnub nkaus no lawm, thov sawv daws hlub xwb. Hlub xwb tus neeg no, yog no peb tsis paub kho lawm, peb kawg kev tshuaj lawm na, thov rau teb rau chaw, muaj sis ib leeg paub lawm ib yam, ho paub no los ho pab tias Nkaub Ib Kiav ib qho me tshuaj tuaj pab peb cawm los peb ua tsaug, pab txhiab puav me nyiaj tuaj pub peb kho los peb ua tsaug, teb chaws hlub peb lawm xwb mog. Ces tus niam tais puas tsa leb nws sawv zaum es kuv ho thaij rau peb, kuv ho thaij me ntsis rau peb saib. Niam koj sawv tsis laib. Thaum qhuav pib mob ces tso quav tej los nws kuj khib los tab mas zis no ces ib yam quav los quav zis kuj los zis tab mas tso ua ntev ces zis xau nrog quav xau nrog zis. Ces ua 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 li ntawd ces ua ua thaum kawg ces cia li tsis xau quav nrog zis lawm ces cia li zoo nkaus li uas nws muab dab tsi ntsaws kiag ntawm qhov quav ces cia li tsis los quav tas li no ces tsis pom qab ua cas, yog kuv hais ua muab tshuaj los tsis paub muab tshuaj, tus no paub muab los tsis zoo, yaj sam los lawv qhav los lawv tias lawv tsis paub thiab ces tsis pom qab ua cas ces thov rau teb chaws seb qhov twg ho paub me ntsis tshuaj los ho muab tshuaj tuaj peb ho pab cawm seb puas tau peb tus niam tais no txom txom nyem me nyuam los yau yau, tsis tau muaj ntxhais muaj vauv, tsis tau muaj tub muaj nyab, txom txom nyem peb tus me hluas hluas tsis paub tsi es kho kho pluag tas tsis muaj tsi los kho lawm. Teb chaws ho leej twg ho paub tshuaj no los ho thov muab, tsis tau los ho muab kom hauv mam coj rau peb ho pab muab rau peb ho tus niam muaj niam me nyuam muaj peb kuam yog, kuam yog tus niam hluas kiag nyob ua ke kiag los kuv muaj muaj kuv me nyuam thiab nyias muaj muaj nyias me nyuam es yeej hlub tsis tau es tsis npaum li uas nws tus niam laus nyob es nws hlub nws tej me nyuam thiab. Nws hlub kawg los yus pab tsis tau es tsis pom qab ua li cas, zoo nkaus lub kis lub tsho los yog lub nra es ho muab tso tau es ho pab cawm kam tiag seb puas tau los tsis pom qab ua cas lawm es thov kwv tij sawv daws ho paub tshuaj no los ho thov pab muab vaum mas tuaj es peb ho muab cawm seb puas kho tau peb tus niam laus rov qab los es ua tsaug ntau lawm. Tsis ua cas, tus niam tais no nws lub npe hu cas thiab, no nyob ntawm no lub zos no yog hu li cas thiab nyob rau qhov twg ne yom? Ntawm peb no ces lub zos hu ua ntawm zos Kiav Hwj, ho tus niam laus no ces hu ua Niam Hmoob Hawj yog hu ua Tswb no na. Ces yog koj tus niam laus kiag yog? Tus niam laus kiag hu ua Tswb xeem Hawj no. Ces zaum no neb ho los yuav txiv ntawm lub zos no thiab neb ho nyob ua ke li no yom? Ces peb los nyob, wb los nyob ua ke kiag. Tsev ces yuav luag sib twb ntawm no, nyob kiag ua ke ntawm no, peb peb viv ncaus los nyob ntawm no tab sis tus niam laus ces nyob rau deb ib ntus pem no lawm es wb ho nyob kiag ua ke ntawm no es kuv muab nws ua niam ua txiv, kuv qhov twg kuv tsis paub los niam noog nws, qhov twg ua tsis tau los tuaj nqa nws xwb. Niam tais nyob deb deb ces muab nws ua niam, qhov twg los muab nws ua niam, yawm vam thiab cia siab nws xwb. Thov ho pab tshuaj tau li cas no los ho pab tuaj peb sim caw seb puas tau nws rov qab los nrog peb tau kev khiav ua viv ua ncaus rov qab nyob sib hlub li qub. Li ntawd, yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nrog rau peb ib tsoom saib, yog tias leej twg pom tus niam tais ntawm no lawm nws txaus hlub tshaj plaws thiab nws tab tom tau tus mob phem tshaj plaws uas tawm tsis laib rooj thiab nws txo zis los kuj tej thaum txo laib tej thaum kuj txo tsis laib tej thiab nws kuj noj tsis taus li thiab nws lub plab los o o nruj nruj tsis nqig li ua rau nws mob kawg nkaus li. Yog li ntawd peb ib tsoom Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb no yog tias leej twg pom lawm yog ho hlub tshua txog rau los ho sau ntawv rau kuv thiab los yog ho hu xov tooj rau kuv. Ho tus ho pab tau tswv yim li cas los haj yam zoo, ho tus pab paub tshuaj los ho pab tshuaj, tus ho muaj nyiaj txiag hlub txog tus niam tais ntawm no tsev neeg los ho xa nyiaj tuaj rau kuv mam li muab rau lawv tsev neeg los tau tag nrho. Es vam thiab cia siab tias peb ib tsoom kwv tij thaum leej twg pom zaj no lawm ces ho hlub tshua txog peb tus niam tais ntawm no thiab na. Ces txij sawv daws li no xwb, ua tsaug.